cuando escucho de su voz los 5 segundos, es el momento donde sé que tengo que entrar en acción. Para mí es la adrenalina del motocross nacional. Una ocasión, pues vi un vídeo en el Coliseo de Los Ángeles y vi un supercross que había un templete rodeado de altavoces y había un tío, yo que no sé inglés, pero palpaba que aquel tío que brincaba, saltaba, comentaba el nombre de los pilotos y al mismo tiempo pues metía música rockera, bajaba un poco la música, ¡guau! Y me dije, ¿esto soy capaz de hacerlo yo? No hay nadie que haya montado en moto y no conozca a Paco Vecilla. Él nos ha visto crecer, nos ha visto reír, nos ha visto llorar. Verlo en la meseta de Fuente Álamo, delante de 10.000 personas, cantando el Amigos del Supercross de Miguel Río y ver a la gente en la grada, eso es inexplicable. Los pelos de punta, la piel de gallina, esa voz con esa alegría con la que decía los buenos días, no hay mañana que no repita esa frase. Bajar cartel 5 segundos. ¡Hay ganada! El piloto número 12 está marcando un tiempo de 1:40:09.1. Está ahora mismo a 6 segundos de la cabeza de carrera meta. Steven Frosat con el dorsal 183 se mantiene quinto. Vuelta rápida para Jeffrey Henley en la vuelta 6, 1:53.4, vuelta rápida. En el puesto 29, Francesc Mataró Vidal, el otro español, catalán de la máquina 49, y quien también sube hasta el puesto 37, es la de más 45 de Luis Rueda. Está ya 4:09. Ahí la recupera Ander Valentín, y debe estar muy cerquita, muy cerquita. En todas las carreras que yo recuerde ha estado Paco. Y bueno, él ha visto pues grandes victorias, grandes derrotas en mi carrera deportiva, siempre iluminando el circuito con su voz y con su forma de ser. Es una persona querida por todo el mundo y creo que Paco pues se merece todo en este mundo del motocross. Cuando a mí me falta un fin de semana, una carrera, yo con 60 y no sé cuántos años, no lo voy a decir porque son muchos, con 60 y pico de años, lloro, porque me falta aquello que a mí me nutre, que a mí me da vida, que a mí me da fuerza. Yo tengo dolores por la edad, dolores musculares, etcétera, etcétera, he tenido problemas físicos. Llego por la mañana al circuito y se me quitan todos los dolores, no tengo ninguno. Soy el más feliz del mundo. Yo tengo la circunstancia de que mi esposa un día me puso la balanza. Me hace
que los fines de semana y parte de la semana estés en casa conmigo, no, tú decidirás. Te dije, no me vuelvas a hacer esa pregunta, porque posiblemente, con toda certeza, te pierdes. Es mi pasión, es mi vida. Yo solo tengo palabras de agradecimiento a Paco. Decir que él ha formado parte de mi carrera deportiva desde el principio hasta el final. Él ha sido una persona que cuando las cosas iban bien, él estaba ahí, y cuando no iban tan bien, te animaba, ¿no? Solo con nombrarte en las carreras, pues te daban ganas de seguir, y aunque fuese pinchado, la moto rota, pues acababa en la manga como fuese, ¿no? Cuando tuve mi lesión y dejé de correr, pues Paco estuvo ahí en mi homenaje, en eventos que organizamos para mí, para mi asociación, sin ningún tipo de interés. Entonces yo solo tengo que darle la gracia a Paco, darle la enhorabuena por su trayectoria, desearle lo mejor, que se lo merece. Son mis amigos, de tantos como yo tengo, pero estos son gaditanos, de Chiclana, de la frontera, de la tierra que te lazo de vino, de vino bueno, bueno, bueno. Es fantástica, increíble la afición de Talavera, como no podía ser, del Cerro Negro, de aquí, de la catedral, porque soy, tío, como soy, soy inigualable, soy, tío, de puta madre, porque este calorcillo que nos soléis dar no nos puede faltar nunca, nunca, nunca. Me gustaría poder cantar a los cuatro vientos: te quiero, Cerro Negro. Te quiero, amigo. Te quiero, aficionado. Tú eres mi vida, porque eres mi andar. Durante 41 años andando por todos los circuitos de España, yo, ante notario, firmé que el día que me muera, el día que me muera, que me incineren y mis cenizas se vuelquen y se esparzan aquí, en Talavera de la Reina, en Cerro Negro, donde he conseguido de encontrarme con tantos amigos de todas partes de España, desde arriba hasta abajo, desde el este hasta el oeste, pasando por el centro. Yo os quiero, queridos amigos, con profundidad, con amor dentro de mi corazón. Que en esta canción derrite mi voz, así es como yo traduzco el corazón. Me llaman loco por no ver lo poco que dicen que me das. Me llaman loco por rogarle a la luna detrás del cristal. Me llaman loco si me equivoco y te nombro sin quererme. Me llaman loco por dejar tu recuerdo quemarme la piel. Loco, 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 loco. Pero si yo pudiera darte el beso, sabrías cómo duele este amor. Y podré invertir el universo para quedarnos en la nada.